bersiaran lagi di dalam channel saya, Miss Beat, untuk kali yang entah keberapa, tak kisah. Okey, pada kali ini saya ingin menceritakan berkenaan dengan perjalanan saya untuk mencapai target untuk menyertai program YouTube bersama YouTube, diterima sebagai YouTube Partner Program. Okey, pada bulan 6 lepas, saya memulakan YouTube pada bulan 6 lepas setelah berinspirasi daripada pada masa itu yang famous adalah Sugu Pavitra. Okey, Sugu Pavitra. Apabila dia mula famous di YouTube, lepas tu akan ada orang yang telah mengongsikan dia punya pengalaman melalui Facebook, Twitter, ada juga melalui Instagram. Okey, apabila saya aktif dekat Twitter, saya tengok berkenaan dengan Sugu Pavitra. Okey, dia trending dekat Twitter pada masa tu. Okey, perasaan ingin tahu saya berkenaan dengan beliau tu, kenapa dia boleh trending sampai macam tu? Adakah dia ni seorang public figure ataupun dia seorang orang yang dikenali? Okey, saya check. Saya masuk Sugu Pavitra. Memang banyaklah senarai dia Sugu Pavitra dekat YouTube. Okey, sekali tengok channel dia masakan. Wow, hebatnya dia. Kenapa dia boleh famous begitu rupa? Tontonan video dia boleh mencecah beribu-ribu tontonan. Kenapa? Inspirasi melihat video dia. Okey, saya pun terfikir, kenapa saya tidak memulakan YouTube? Dan kayangan kita bukan yang dikenali. Kita hanya biasa, kita bekerja sebagai orang biasa. Tak ada siapa kenali kita kecuali kawan-kawan kita sama kampung dengan kita, setempat kerja dengan kita. Itu saja. Kita kurang dikenali. Okey, kenapa dia famous? Sugu Pavitra. Dia boleh dikatakan dia adalah ramai menginspirasikan kaum wanita di luar sana untuk berjaya seperti dia, sampai dia dianugerahkan sebagai ikon negeri Perak. Sejak daripada saya melihat kejayaan Sugu Pavitra ketika itu, saya saya memasukkan video di dalam YouTube sekadar suka-suka sebenarnya, suka-suka. Pada masa itu ada video anak saya yang masih baby. Saya try masukkan video itu saja. Video yang tidak sampai 1 minit pun. Masa tu pengetahuan tentang YouTube sangat kosong sangat. Zero. Selalu zero. Okey, saya try masukkan video di YouTube. Lepas itu saya try untuk mengedit gambar. Video yang pertama itu saya tak ada edit. Saya tak ada edit dan video itu kurang pada 1 minit. Itu sebagai percubaan saja. Nyata video itu berjaya masuk. Dan pada masa itu saya punya subscriber tak ada lagi. Memang tak ada, kosong. Dari mana saya mendapatkan maklumat berkenaan untuk mendapatkan subscriber? Setelah saya menonton video Saudara Project. Saya terinspirasi daripada itu. Saya type dekat YouTube, YouTuber pemula. Memang ternyata banyak sangat konten untuk YouTuber pemula. Saya masuk, saya tengok video, saya tengok komen. Dekat situ, dekat komen ramai yang menyatakan tolong subscribe YouTube saya. Saya akan kembali. Seperti video-video saya yang sebelum ini, saya menyatakan itu adalah salah satu tips untuk mendapatkan subscriber. Okey, selepas saya masuk kepada video mereka yang dah berjaya, di situ mereka memberikan tips-tips untuk YouTuber pemula seperti saya pada masa itu. Okey, dalam satu ruangan, dalam satu video, Saudara Project juga menyatakan untuk mencari subscriber, kita kena ada grup di Facebook. Saya pun try masuk di Facebook. Ada grup, bermacam-macam grup untuk sama-sama saling menyokong YouTuber pemula. Okey, dari situ subscriber saya berkembang
berkembang dengan konsisten lah. Sebab apabila saya mendapatkan subscriber, apabila saya memuatkan saya punya post di grup Facebook, akan ada ramai kawan yang komen dekat situ, minta saya subscribe dulu, lepas tu mereka akan kembali. Saya buat semua tu. Saya subscribe dia, saya view video dia 3 minit ke atas, dan saya tekan subscribe, like dengan komen dekat bawah. Okay, dari situ saya mula berkembang, subscriber saya mula berkembang. Daripada kosong, dia naik. Lepas itu, dalam satu grup, ada orang invite saya untuk mengikuti live streaming untuk mencari subscriber. Saya masuk juga. Okay, saudara tu daripada Filipin ramai yang membuat live streaming untuk mendapatkan subscriber. Dari situ juga subscriber saya berkembang. Subscriber saya berkembang dan bertahanlah. Sebab apa yang saya buat, kawan-kawan pun buat. Apabila kita jujur, kita buat dekat orang, orang akan kembali jujur kepada kita. Itu yang saya pegang daripada starting saya memulakan YouTube dan sampai sekarang lah. Okay, saya sebenarnya tak berapa menggemari membuat video yang memaparkan muka saya seperti ini, sebab saya seorang yang tidak confident lah, tidak berkeyakinan. Saya sebenarnya kurang membuat video yang macam ni ya, yang membuatkan saya bercakap di depan public. Kurang, itu sangat kurang. Saya terasa berani untuk memaparkan, terasa berani untuk bercakap depan kamera. Mungkin salah satu faktor ialah untuk mendapatkan jumlah subscriber yang banyak lah. Sebab kadang-kadang bila kita bercakap macam ni, kita tak ada teks, kosong. Dia hanya berasaskan kita punya pemikiran kita. Pemikiran kita selama berapa banyak yang kita lontarkan, apa yang idea yang terlintas dalam fikiran, itulah yang kita bagi tahu dekat kawan-kawan. Okay, berbalik kepada saya punya subscriber yang semakin naik tadi. Okay, saya terfikir untuk membuat konten saya berkenaan dengan kehidupan saya. Okay, sebab itu nama channel saya Miss Beat. Miss tu tidak menggambarkan saya seorang yang bujang lah, bukan. Saja-saja. Saya itu nama samaran kan. Sama juga dengan artis. Artis bukan nama sebenar yang mereka gunakan, itu adalah nama samaran. Okay, Miss Beat. Beat tu adalah singkatan daripada Bidayo, sebab saya berbangsa Bidayo. Saya menggunakan beat. Saya tidak menggunakan Bidayo terlalu panjang dan terlalu umum lah. Tapi memandangkan macam bila terlibat dengan YouTube, saya kena macam ni lah. Orang boleh nampak muka saya lah, siapa punya channel. Saya lah. Bagi mana yang kenal saya tu, kenal lah. Oh, Miss Beat ni dia, Miss Beat tu dia tu. Oh, tahu kan. Okay, apabila saya memuatkan konten berkenaan dengan Bidayo, saya pun terfikir juga untuk membuat konten yang berkenaan dengan kehidupan saya, peribadi saya. Tetapi ada kengkangan dari masa tu yang tak ada, sebab busy. Ada pekerjaan lain yang dilakukan, kerja hakiki yang saya lakukan. Sebab tu jarang untuk membuat video apa-apalah berkenaan dengan apa yang kaum saya buat. Cara-cara tradisional kaum saya. Mungkin lain kali lah saya try untuk membuat konten yang berkenaan dengan kaum saya Bidayo.
harap subscriber saya sekalian yang telah subscribe saya mengekalkan untuk mengikuti saya lah. Okay. Jika menonton video saya, pastikan anda drop komen dekat bawah video untuk saya kembali menjejaki anda. So, setiap komen yang anda tinggalkan saya akan baca dan saya akan kembali ke channel anda untuk membalas balik apa yang anda buat. Saya akan balas balik, saya akan view, saya akan like. Jika saya belum subscribe, saya akan subscribe dan saya akan komen ke bawah.